Kiandizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbia muno mwancho mwene kontra kuwatiketa seni Kiandizi TV onde mo Steven Captain 001 koretera mangana mangarengete chikoso na gwetero muruguri yo bene ngotarira bali banchita mangane chikoso twatarira chiko twatarira bagosori twatarira chiti mchate bya manga soboime igore yakiri bagokora kunyara kwa chikoso liposio kondere roiga ngoche mase mukuru ase egetikia Kisii University University ngekorwa ikasoro ngorwa gusito bwate na lero iga yo gotoretira iga no mo mnyoki bwe chimbero chimia yemo nimete mo igura mange igore chimbero chinyinge to igure gusia kwa bya se middle distance races echuchire 1500 meters 5000 meters 10000 meters kondere ro iga to acheire ke yawakia bene kia 100 meters kujara kwemanya mange koro mwana koro iga seriroba okomnyoka chimbere chinyenge ikonye ko bwata amarori tukirimo komyoka chimbero chia 100 meters 200 meters 400 meters short races sprints onora muri rwente ko bwati ke boikere no osonyo ko gari tigwesomia mange tobe komo gochakira bone goika omweri tintebe irietariaye agochakana irietariao na inkankuru nsemoki eso iboreire asama leta ankuru ku Godfrey Babu nka ere gali nyakoe kore lio nyonka gali ko guturumbuka guchirianye nka bono ni irianye nyakoe kitu cha sauti ali noka noanga kunege nteki yako ku Godfrey Babu korende Godfrey Babu ti manyanda ke chimbire chibono cha 100 meters aye ngeke kya ya kumuseto cha guchiminyoka ase chimbere chiga chia 100 meters na 110 handles na chichagete kira nalenge class 7 nale gosomera ali Nairobi prison ya inge committee nona nale konya gocheso mupira iga omo musigalo yo magante togocha iga uratema kominyoka ono kira nangeta kominyoka igo alina ngeta konyora ke na bondo chengo minyoka ngana na minyoka 100 meters 200 na 110 yugo tume bichararo mate gocho to sora sobo ima ayuansi pibu na wacha de nera oteba no montu moroche akamate bitema ngente ke atore na kerabe agatema no gotema temo kuna kwa mukorere ro ye kuru class 7 wekera boni go cold school ya secondary banara chimbe chwara kibure nta umuntu yu aroche sale negento kiye njo yono nyayo nyakari skari uroche mwana gete mumuragete musayegete kwa kwarure ke wasale ingakiende nyasaye enjirara nyara korokoro ke muntu weke wakiaye nawe ko bangweteraye ayakwajara ko kwa kerora mutebi tebange ke igana kunya kwa mwego ira maiso amane biro ngente muntata chese kencho rumengu ya squeeze bantu mama itinki bataite pino nyo mwana ule school tama itinki yawo chigosomera umuntu anyita chigosori tama itebro ngeke wakya enkaikire kurende unyade umuntu aise ko kubaga korore ke wakyo umuntu anyara ko kora mentally nganyara ko kerera bakonyara ko bake gusuka busira kunyara ko bage kogendera kurende bone yo yore class 7 ainomoke sana Smaiti ngwa bwaita wote bocha kama ngana ya juko yara ano Kenya ngakiri tu abwato nde bwense kumeka chimbere chumanyeka ine wono na manyeta sana kere korunka gochi high school wono akabokire 6 nangi agochogi wono kera na ngeta kujiunga na balibe boko minyoka tominyoka mbabua wono nteba maminyoka ya bono okorra ni talent lakini nje ngesiekerete ngonya gotema ngachanga genda maminyoko aya ye school bado kole 7 kinde class 7 toka minyoka ngagenda nationals una go sori tugo ngayo chakirete abote byata savari ejo sisama chirichana rebe na butama nya mangi ko ruzono rusigo siratira like na kichagete na ndaki ko ba support nbako ke nationals yeche bono muna litwa chakirete ali school ukaba nambe yemo tukagenda isiko tuacheta sakoro ku Thika Stadium not Thika Ruiru Stadium no tuachete tukaminyoka nkaba namba ibere tukaruga tukagenda tetu kera tuachete tetu nkaba nambe yemo 100 meters na bete nambe yemo no certificate nimbwate chonsi paka medal nimbwate ngacha kera twarweta abu kwerende tetu
abono ngaba number 1 kera na bete number 1 100 meters ngaba number 2 200 meters na 110 ngaba number 1 na liye linchiete nationals tu Kitale nona bete no mwalimu ntenenere tabu we school yane akansupport nya kongire training tukakora kera twakorete tukaira ne school national stage ngeti kiki arenga na kiwa koleta national stage national na bete number 1 na number 1 na concentrated sana na 100 meters tima ningi lakini nenyorete tu concentrated na 100 meters na 110 iliyo gutume bichara bono kera twakora tukae guchi certificate chonsi go na lituranete school one mechese ya umemya kikaera mwaka uyu kira naswa naswa class 8 ndako taraso 8 nime tengo katorera mwanjo polire apa textori ya eke boikerano na ngora nkonya igora turi makatunya ikere timatema tuka squeeze kera abantu bakwenda nationals bagukora todo chiko soli cha East Africa nande bakorukia bendera ya Kenya timanya so mwako yobete number 1 nationals East Africa ro yalengo ro so mwako yalengo ro twa support tu ne company yangi kuro kumilo wono buna twa koleta abuga na yarerete gabo ndake bisirimbiro byo getegwetera ko bana mbe ya mo ngakie yugo se yarerete tu basa for the sake of competition yarerete abu okay wachire 8 bona to endera bona achire class 8 era na sote class 8 ngachaka first time no tu achakirite mipira na aleko chesa namba isano na chesa football volleyball na handball ina mecheso na aleko chesa football ngaba the best korwe skuru nande tukagenda isiko ngaba the best tukacha gutigeru nande tetu nobono tu atigere tu cause football mete moko irubune team one football ikaera abun class 8 ngaba ngingo train kuno mwalimu oyo alengo mogusi ngo mwakirambi ya mona se won support ale kon support akan support wono no to igete ase mechieso bono yoko minyoka nande twakorire mepira twasore bono nanda maminyoko tukangayama minyoke skuru mwalimu uri konte asoko ngala ni maete kwanya gochogi nabo minyokete ngaminyoka tukaike machieso bono yeskuru mebone competition ili yeskuru tukaminyoka ngaba number 1 mwalimu akante 100 meters ngaba number 1 akante yo ntagete minyoke 800 bono kerambe ke 800 bono abu tuakode competition yeskuru bono nisiko togochi tukaminyoka abu skuru ngaba nambe ya 800 tukagenda isiko ngaba number 2 bado 100 meters na 110 yarongo maintain 1 position 1 tukarua abu tukagenda Ruiru stadium tukaminyoka 800 ngaba number 2 nande toji ali secondary ya primary bako ira number 1 number 2 100 yero na 110 maintain it number 1 ndake ngona chake igo ogwete okora buya 100 meters 110 meters hurdles nango korori 800 meters kolende sale bakwati chimbiro mama ite buna 100 meters yero yere a short race yokonyara kumnyoke sprint nyara ko bakora konde se 800 meters ngari technique ngao PSA ngencho ugojoka nege tiara kavere ngo ikonyara kone kibuna round 1 energy yankonyere ndeo na turi gote kumaika mono eyo muri bona makore kachingu pichao chionse go switch tactics echibere njiko kongareti nonye kwaringe class 8 ono kera mwalimu yale kon train toro china karureka komnyoka kurunka pake school na maragoba boigo bakaka ona kante inta tengoteme 800 no ambigete 800 na bana gakolire bia ono ntama ete de obo inkikiare ko gera kumbeka 800 osono ko bagante iri kwa minyoka kuru school bakanga na ndikurunka pake school naba osenelia maite okoba kwa komyo kurunka uche school na maite no bwate gas bona maite kokorore 800 na ko bode 100 meters no bwate finishing kike okore 800 bona kaminyokire igo paka kande track suit ne jacket akante ya uniform ya go korusi maragoba kwanyitike class ose staff room kwabeke track suit eri kwa minyoka bakanga nande mambi wacha go che school nye uniform ya mwamire kwanye kwa iraka kwanye sabusi nande agenderera igo abona agenderete igo ngagenderera ngacha ribono nde class 8 tukagenda zonos ngaba number 1 karatwaru zonos tukagenda nationals tukaja Eldoret nande nche na beta number 1 mojete 64 salary esa Eldoret tuachete 64 karatwa minyoka abu Eldoret ngaba number 1
110 nani kaba number 1 as 100 meters. Bono nandi tukakorera abo tukairana kira tuiranete abantu mbachore twarubachite East Africa. Umumrana ro mu Mansai na chore tu akanda gachikuruta ritimo. Bono kira naburi umwalimu nakyo umwalimu ntachoru akante kona ngongo achore tu lakini chitageka chi second nchirali chikotakeru umuntu chikote mu East Africa kamote akante to kuomoyo yendera na masoesi bona abutwa twisire gukaribia gukora matem turu primary tukagendera na bakanyira machia maminyoko ya prisons aliruiru twaminyoka nabo nanda nachese mepira igo bakanga kole skuru imete no mwalimu oyo mu kwanda kulinde nimete asama minyoko kandi no mwalimu oyo mu kandi no mwana kunyara kubeko mu kiase chigosori ndubate police chirichie skuru na support ile skuru kunyara korwa in terms of time yoko nyara gukora training support yoko siru financial yoko nyara kwenda mamirani ande kimenyara ro skuru yari gusira mani chigosori ino nyayo kwarenge part of bona ali skuru kera mechese yaga ikire nabo bakandangeire bangurira none biato bangurira no short igayo kugenda kuminyokera bangurira amache yani ali asomo ali mwakenyarire na nchi ko runkaga ali ntwa kenyarire nabona somete kuru class 5 paka class 8 ntaka nete none shiringi umete kurege kia no magoko mu iboli onde bwensi konde timanya abaiboli barenga bakungusana no nyenga kiane kire na rengo moke kunyara kwibwate na mangania chigosori timanya yabo kire baigwete gwachakire kumyoka bu bakwate support usena kibagotebete ngwakira tatambi ya mono na mama mbatemete gonkonya sana ase ebikoroto na nechi tracksuit bono tata lero muminyoki urenge na mama bono tata kamnyokire 100 na mama kamnyokire chihande echo bono keraba igugo na ngeire kuminyoka ngocha na minyoka na baiga bono na baro bagaswa kono ronoro leri bakambwata bono ko batebanga onye ntunto megeti umwana witu tiga tumusume bakakoreki ameki tata na bale ko ngira no egeti onkori bike biria maete twakora no to menyete na tata aliruiru ale gukora igase ase Tatu City abo tware gusirana igo skuru nini skuru fisero tata tali gwakana kozi kera tata rangireti go skuru agate umwana uyo twarorire nabo ate talent etote tomokonye asome bosa nje nabona asomete igo no secondary nabo somete kuru form 1 paka form 4 ntaka neti none shiringi timenya baiboli more skali nungi kelimwaga ndio korakira mwarenga abake mwikerani kiri abana baino bareikirani wetera chigosori gose baiboli nu mwara okorama gosori mwara okorama zosikire mwarenga abake gose ko muta gosoreti na kimugotanga abana mbako gosori iganda ko saba kwa abanji bechi gosori buna baiboli siboka ororoba onye mwana gakitekeegwa musire to mukani momente bindaga neti moyo mulire muto kumubwato okoboko iri najale kwesuma najale kopaka gosoa na kopaka gosuka bosi umanje mulire nyambo no kupatana na itu kireta seni Kiandizi TV njenda mo Steven Captain 001 toche mase mokorwaiga asense moya Kisi University tore mase mno mekibwe chimbero chia 100 meters na 110 meters hurdles kuno yiruka ebicararo ase 110 meters umekenda buna Godfrey Babu kurushi samo chiri chia nyakoya otera mange goruye chimbere chigoro muganoye na keli abange baresomya chimbere chia short sprints nyore nseme ya Facebook wazina buna Ndizi TV News digital morobyo nora bwenseme ya Facebook ensemo ya YouTube Ndizi TV News rabutorekere SMS kutere nambere gora bwa screen yawo umutima kwa mokeigo kukira naturi Yabwe television ya Ndizi TV Vono Chabisi chito Ichuchira sinyumba ya Brighton Apartment Ijire busyo wechiro ya Embassy Ekeroko gende nyakoe
Chinya Gitari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenku bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagutumia NHIF tibali gwakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital eyuerang'e n'ekigambiro kia Kisii Law Courts gose obakiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Majobori tuairanire, we are back like we never left. Omoro beri bwechi kosuna nchende mo Steven tore na Godfrey Babu mo minyoki bwechi mbero emia yemo kuraiga siriro bari yagusi okorire buyasi mbero ao chiria minyokire yera itu twarashinga kinere twesomia mangese njoki tobwato yo ito yo mo ito okora buya tutaraikera Ferdinand Omanyala oyo gusia igere tetora muikera na are wasoire secondary timanya secondary kiosoete na secondary rero ngusira arenge chikosori bono nabona na kolete amatemo ane class 8 ngakora ngaira nanka kira naira nanka bono grade nanyole tabu class 8 ngiarenge ko favor ngende national school bono botwa changia ni tabunka mamu tokubora ni abuga nkonyore simi ngwakirwe simi no mwalimu uri ontenenere ta likitale uko ngakire simi ko mboli Godfrey Babu ngayole komote yo mwalimu ngusinde bono akambuli nakikwa performance school ngama team performance ya lakini bono ngusinde bono tunyako ranaki school toranyole bono keranga akire simi yo konte inataka wepange ntagitogende school ere Nyeri school nero nako ligeri ororo kondo join form 1 aikene ngeyo konda nakige ntogona nakinde sanduki no burangeti ne bitabu byago nabone bangete na Bible bane bagankonya abu tokanyora efea ngo thanks sana Frederick Maisiba ko mwakira mbiamono na nyalite konkonya kangorire bitabu bibire bitatu akankonya dictionary ekamusi ebintu biri byo gochakira form 1 tokanyora lende Bible bane bali kwenyara ngasabe sanduki ngo bekirwe ebintu ngo genda bakanyeri na manyete Nyeri nabona achiete gonya gosabe si minchera ngo ikalie school ngo ikasambiri chiabo tuko kerana igetororo nkonyore watchman kana nyore watchman yakontebi na kuruku Godfrey Babu ngo batebie ngo soiwe school room ngo irwe dom ngo bekirwe into biane the following to mambiae ali mbekirigeti ndeno bwoba Nyeri obokendu tima etingaki nabo mbekirigeti nkole turwe bikoro tochi spikes nkoegwa ngote gubono ikeke kwaleta tu kuno mo minyoki ngocha gukumi nande nabo yarengeiga ngo beko getiabo nabona minyoke taro pake principal yegacha igantebi inanya koro mwana ko minyoka bunaye nababu anteti tukagenda class ime akang introduce au form 1 tukagenda staff room nabongere chi uniform chinyise
timanya ndake nogante okora buya cyosora cya kubikire skuru ya Nyeri totebetirie takie skuru yokoroko ikoroku Ngoru secondary abo Ngoru secondary kwa bekiru wetera chigosori kwa rendura masoma una kiregento timanya ndake esobange se myaka ya wene nikelie kenene obwerete skuru osumo getie bendere skuru igoro kera twachete mecheso Mombasa na chitene negekombe Mombasa Nationals nationals na lenge form 1 kai nabongi chitene gekombe no hakikari school kia reski 100 meters imetena mange gwasometia se school na kwenda survival mugwete gwetera umwana gutware kegwa na bakunyara ko bakagosiru igotonya kugimereria umwana na chisoma soma ani atake kibese cyonya kuri kinyenga cyo kumasomo cya secondary onyo mutiga kole chigosori mutare kwale gochagwa kana bese echo igo ka bano bose bole banyako bagwetoma asichigosori chiri banche terindi nebyego byabo lebanyare ko bagwetoma bosio konde bono gwakorire korwa sense mebi ya Nyeri korwa bono nakyo kandreta mane chigosori korwa magayo kureze skuru ya Nyeri bono kera tamtiri twachesire mipira ali nyorete abageni gete nkurangeri gu staff room office yo principal nkurangeri gu ngote nkolentu abo nabonyorete abantu bapagetie garisko ngokuminga nande na chire korusiwe skuru gase na nyorira ase nkoba buya nali bono ndangeri abo office ngote bingu transfer iwande kurwali Nyeri nichetika nkoba buri haseki gaki nande ga nuona arire nikande nalire bona arire ko na nalire obukendo bwali na nalire climate kiali nali abono nalia mwalimu anteti etwataka ondo chiko kominyoka tika mbande tiko sengo transfer bale school abonchi etororo nkonyore school eyo enkoro kwa Chivas High School nkanyore principal ndikoro ku Mr Karaoke nkamonyora abo tukagamba imara gobe yo nkairu nandegeti nko be kunsana abamura balenge baliete nko nyakonyageri kwa bongote ninche nyare kenda bona nali na umera chingera boli nko minyoka abu ditojo 100 meters nko nyora na baire gap ange ya 5 meters nko kora umwalimu e principal ile kumbwato ko bakoiga ekongira iga bakase gali yae obontei ena ile school ya gukorurero bona nabuna minyoka 100 meters nkaba number 2 110 nkaba number 2 asemere meyonsi ebere chi microsecond ibere chuka chiagareta tinagenda kwerende Finland kera na minyoka tabo nkaba bona bagonte kwa minyokire buya try next time abo ngiranete school ngote babono gaki na minyokire na arate amire ngote tina atigira maminyoka ngatiga pipa ke viato biana na bwate nkahomo muragete kama taibono nchama minyoka yandoche na minyokire astayo na chire na korire kina atigire nimate no kweto moyo kore ko weskore usuma sekento genda gyonsi bintu bitari kwanda byo kwito moyo kurende bando ikira bone to kuko chesa mnganie chimbere meti no genderete timanya aseboni gese ngencho yebiro kurense mu yakabere studio timanya wikira bone iga mayo kore skuru kano na uko moyo kotanga na uko moyo na kibona wikira bone iga nkaibono ore samana yichimbero kiraboro na korete skuru na lingiranete nkaga iga nkomerana ne cousin yane kuroku Frederick Maisiba ogontebi nabandangeretie kemambi sana akankaransinse ogontebi maitae momrominto ne batore chikazen lakini ai momrominto nabangeta kongira geti unya gonchogi toko minyoka ya basongo iga natwanya minyokereta nkoba number 1 gerante bi go nkoteba ke ndoche nande maminyoka tachiti korwase manyinga nko genda Nairobi AK kamnyoka nkaba number 3 first AK tokoru Nairobi abune fea yane togwesukuma na Bible twarana king paka bakaonie emboli bagonte tema nko genda Nairobi nko komboka kanyomba iga karumu nko rara nko minyoka nkaba number 3 AK yekige kaera tukaruororo tukanda tika AK ya kabere nkaba number 4 but kerana mnyoke 100 meters first na nyorete mbwate 10:80 seconds tingi keti finals ngaika semis nuona atikiretu tokorwa ronko genda mumias toro chibona ngunya gwesuguma kende nkeyoka banya gonsuguma igo
abaiboli talent elimba koraki yani tindoranga ya yerire nari abunchite mumias ngaba number 2 110 kirana turuchibona ngo minyoka 100 na 100 nacha 110 kazi ni ane kandangeli Nairobi koroku Frida Marungu kiranda angeli ngoba inko ndali Kasarani nera go support ngo 200 na kana gali geti ngomira na Ferdinand Umanyara uko ndangeli ali nje na murangeri tyo kontebi ukurati gake ndakora training mago ukurangeri namuna ko murigereriga nanya gokobi nanya kurigereriga nanya gokobi nandana nachi gokora nyumba usegetiga kera kolete nabandangereti ogontebi yes nakikwale goteba komweresera ngo mutei nara minyokire iga turochibonera umanyekanire njira nero rankonye ande iga kwanya kongira geti kwanya kongoroki mutei timbo atiboko ncheke ndo ndagokonye ngo bengo gwakanire geti turochingunya komokobinde bintagora nanya okore train owa eri ditukoria kabira gachaga ntebi ndake totikane na 110 ngo tume bichararo onge kominyoka 100 meters na muncha gete training ogonte inta tengo time na bominyoka 10-70 seconds ngo kumi ogontebi egento kwenda okore turochinche nkobera mara niskonde mara igachi binte bingi okonge namba yae bona baganto mere time te bonkeigo yae nenda nakora nkake ngoros time ngogenda ngominyoka ama minyoka nara alingetika ngominyoka 1060 improvement ya korora tata ndocho manyara na amalioga aye ne binto bichikoni binto rahisi nabonge nderete kongo gendera nya kumuboli nanchite gym ogonte ina kopimire sana konya gonte gose mbekire no emi abunchiere gym nabanga kanire to mutinyo mogime gym keranga kanira mutinyo yomogima ngo agonte igenda geti wake slope wake chikon okore kiango kugukura kwando urale 2 hours kera kwa ralire uboke saa 9 onde 2 hours ye gym kana nanda 2 hours onte ye gym ebinto koimoki ewait yo koimoki igo nabantu rineti igo pakaboniga yani boniga bakanyibwete nga imeyana nabo 100 meters yere ime matene improvement ene konda samya kaira na rongo vekirunde livre ratna rakova tugoiko mwali kurende mago konyora Ferdinand Umanyala ni mete yakoiro moyo bono kwa manyire bonge kyobo yantokore ndite manya bono tochigokora ingana yawo mwali uchiskali andake oise konyora manager gwechi asa mangana ya una onyora labda ikambi kwa bekamo mo mutwara bali mukwamira na barabo regularity mejo senye gokonye gosaba kwa ese bali baraga labda babwata na ese sabari yawo ya 100 meters okorele kamerele abantu baminto nale gusaba bali bari skali una omugambyo ito onge akiyagoro oyonde Simbarati awa honorable Simbarati ngosaba una liri gwatete nga nde tubaka sole nabona aligiri omuntu bakaboni igana nyakonyora omuntu kondeta sole nabo gwatete ali stadium nga uyo gwate medo nabona abwate nkole twali akinale gusaba nyore kambi nyore coach biyaiga kozikerango training chebweka nabongo ikageti sasingine ntebe nga tiganga ke lapwe ya monko olego onyora tindi konyora nguru chirichoko chubwe kujitia moyo akingo saboli ole skali talent ni talent ire imeyane talinga gose irandeiga no nimbate channel YouTube no ankoro ka Godfrey Babu no training ya nera ngonya kobeke bintu byane osonde na Rwanda ankonye aro kinda nyoro ndo rankonye iga nabo kwirana limbia mono mbia mono na all the best gendera gwetuma sechimbere che iga gendera gwetuma mukino oranyara ko pako suguma kama ikaine buna Godfrey Babu mjipechi mita MIM na ndako sava kwa yo konene
tari nibo kore ndanya ko nyore kambira ko nyara kora mazoezi yaye na chi manager chirichira mu bwato ko ko kuna kya lito kiria ko nyara ko baga komenta kiria kora bo bote kiria kora bu yonya komenta ndanya ko ikirania magania bwate gwethera chimbere chia 100 meters echo ense ya Kenya gane tia banga bagia baraso nyara ko baguchisukuma na kwena guchira guchimotu wikere bose ninkoretero mugano mo gosori omongao egosori ngao gose timu ngao korwa iga Sendizi TV ayo no tebia mangana mangi ye chikosori gwethera nchende mo Steven Captain 001 wikere bosio tumera na saboniga bye bye. Omurigiriria bu television